Tervitus, olen Raido Pust ja selles videos vaatame lähemalt konstruktsioonimudeli loomist. Täpsemalt tutvud sa autodes Revit baasil konstruktsioonielementi perekonnaga, lisad ning redigeerid hoone telgi võrgustikku ja lisad ka postid, talad, laetalad, sidemed ning talasüsteemid vastavale teljestikule. Sa eksperimenteerid kahe erineva disaini lahendusega läbi Design Options töövahendi ning kontrollid, kas tehnosüsteemide elementid kattuvad konstruktsioonielementidega. Esmalt ava näitefailide kataloogist projekt nimetusega Structure Modeling Tools ning ava vaade Architectural, Structural Plans ning Level 1, topeltklõps. Paneme tähele, et kuvatud on võrgustik hoone teljed ning postide esialgsed asukohad. Riba pealt valin nüüd File, Open ning Family. Avanevas dialoogis navigeerin asukohta uues metrik, mis on vaikimisi järgmisel rajal, ja alamkataloogist Structural Framing ning Steel valin perekonna nimetusega M-W-W-F Welded Wide Flange. Klikin Open. Ribapaanil Create ning Properties klikin nupul Family Types. Kuna tegemist on parameetrilise perekonnaga, siis muutes Family Types dialoogi vahendusel mõnda parameetrit, näeme koheselt, kuidas see mõjutab komponendi kuju vormi. Näiteks BF osas sisestan 700, vajutan seejärel Apply ning minu tala läheb laiemaks. Sisestan uuesti 600 ja klikin OK. See oli väga lihtne näide, mismoodi on koostatud konstruktsioonielementide perekonnad. Nimelt parameetriliselt. Sulgen selle perekonna faili ning ei salvesta muudatusi. Naasen tagasi Structure Modeling Tools Revit projekti ning teen topeltklõpsu TOS Level 2 peal. Paanil Architecture, Tatum, klikin Creed, vaikimisi on valitud Draw sektsioonis Line töövahend. Lisan uue võrgujoone C-teljest paremale, nii et teen esimese punkti näidatud asukohas ning teise punktina joondan selle telje joone olemasolevaga. Teen kliki. Vajutan Escape klahvi, et töövahendist väljuda. Klikin vastava võrgujoone tähise sees, aktiveerin teksti välja ning sisestan numbriks 3.1 Enter. Liigun nüüd ribapaanile Structure ning Structure sektsioonist võtan posti lisamise töövahendi kolum. Propertise paletil saan ümber valida selle posti tüübi. Veendun, et see oleks 305, 305, 97, UC. Options bar rival veendun, et oleks valitud depth ning korruse tasapinna tähenduses TOS Level 1. Paanil Modify Place Structure Column multiple sektsioonist valin Add Creeds, vähendan joonist ning tõmban aknaga üle kõikide võrgujoonte. Ribapaanil Modify Place Structure Column at Creed Intersection klikin Finish nupul. Vajutan Escape klahvi, et töövahendist väljuda. Suurendan vaadet ja panen tähele, et olen lisanud posti elementi kõikidesse teljestiku ristumispunktidesse. Samas teatud ristumispunktides ma neid posti elemente ei soovi, seega kustutan teatud punktidest. Ja nendeks punktideks on A7, vajutan Delete klahvi, seejärel ka D32, Delete, T.5 ja 1.5 ristumispunktis, eemaldan ka siit, E1 juurest, Delete, ning ka E1.5 juurest, lisaks ka E2 juurest, ning E.5 ja 1.5 ristumispunktis samamoodi. Ja lõpuks ka veel G1 ristumispunktist. Seejärel uuesti Project Browser, sektsioonist Structural, küsimärgid, Elevations, ning teen topelt kliki South vaatel. Tõh.o.s level 2-le sisestan uue kõrgusmärgi 3600 ja Enter. Panen tähele, et minu posti elementid samamoodi lühenevad. Klikin Undo, et taastada endine vali. Seega nägime, et postid on seotud korrusega level 2. Sulgen South vaate. Liigume edasi elementide järgimise juurde. Selles näites kopeerid sa postid arhitektuursest mudelist konstruktsiooni faili. Lisaks määrad, et soovid järgida arhitektuurse mudeli postide paiknemist mis tahes muudatustele, mida arhitekt võib teha. Veendun, et oleks avatud Structural Plan TOS Level 2. Seejärel vaadates paanile Insert ning Manage Links, panen tähele, et konstruktsiooni mudel kaasab endas ka arhitektuurset mudelit ArchSample.rvt, mis asub hetkel samas kataloogis, kus ka meie Structure Modeling Tools. Nii et me oleme siia linkinud teise osa mudeli. Lähen kanseliga välja ja seejärel ribapaanil Collaborate sektsioonis Coordinate valin Copy Monitor ja Select Link. Kui ma hiire kursusega liigun vaate peal, siis ma näen, et ühel hetkel tõstetakse esile üks linkidest, mis kannab nimetus seda sama ArchSample.rvt. Teen kliki ning ribapaanil Copy Monitor Tools ning Copy. Options bar ribal valin Multiple. Joonise alas hoian alt Ctrl klappi ning valin järgmiste kolme posti asukohad. Leitavad A ja C telje vahelises osas. Esimene, Ctrl klappi all, teine,
ning kolmas. Seejärel klikin Options bar ribal Finish. Panen tähele väikest sümbolit, mis ütleb, et antud elemente järgitakse konstruktsiooni failis. Paletil Properties, posti komponent on valitud, sektsioonis Constraints, Top Level, valin hüpikust TÜH-OS Level 2 ning klikin Apply. Seejärel Copy Monitor paanile ja klikin siin Finish. Järgnevalt tegeleme talade lisamisega võrgujoontele. Selleks avan teise Revit projekti, ikka näitefailide kataloogist beamsystems.rvt ja open. Ribapaanil Structure ning tahvlil Structure valin Beam. Propertise paletil veendun, et tüüp oleks UB Universal Beam mõõtudega 305, 165, 40 UB. Ribapaanil Modify Place Beam sektsioonis Tag veendun, et Tag on Placement oleks samuti valitud. Tala alguspunkti märkimiseks valin telgede D ja 3 posti keskpunkti. Tala lõpppunkti määramiseks valin punkti D4 ja selle posti keskpunkti. Ribapaanil Modify Place Beam valin nüüd Multiple on Creeds. Jällegi veendun, et Tag on Placement oleks aktiveeritud. Vähendan vaadet, hoian all Ctrl Glaffi ning valin järgmised võrgujooned. Esmalt 1, 2, 3, 3.1, 4, 4.5, 6 ning 7 ning lisaks ka A. Valides sellised võrgujooned, lisatakse talad postide vahele valitud võrgujoonte piires ning lisatakse ka tähis, mis kirjeldab lisatud tala elementi. Paanil Modify Place Beam on Creed Lines, klikin Finish. Vajutan Escape klappi, et töövahendist väljuda. Valin nüüd joonise alas võrgujoone 7 ja oletame, et soovin seda nihutada 1 meetri võrra ülesse poole. Kasutades muu töövahendit, klikkides telje punktil, näidates ära suuna ja siestades väärtus 1000 ning Enter, kuvatakse hoiatus, kus ma saan klikkida Next nupul, kuniks veateade number 6 on kuvatud. Nüüd nihutatavad võrgujoont näidatakse oranjina ning veateade ütleb, et järgitavat võrgujoont on nihutatud. Klikin OK, et sulgeda dialoog. Vajutan Escape klappi, et väljuda töövahendist. Vaatame nüüd lähemalt tala süsteemi lisamist. Selleks Structure ribapaanilt, Structure ning Beam System. Esmalt valime tala süsteemi toetuspunkti ja selleks osutame talale, mis asub telje A ja 3.1 teljest veidi üleval pool, ehk siis järgmine tala. Ma näen eelvaadet, et minu tala süsteem lisatakse siis valitavaga paralleelselt. Seega teen vasaku kliki ja vastavad elemendid ongi lisatud. Lisaks, kasutades endiselt sama töövahendit, paigutan tala süsteemi paralleelselt ka järgmiste taladega. Teljest 4 allapoole näen eelvaadet, teen kliki, teljest 3 allapoole teen kliki ning teljest 2 allapoole teen kliki. Lisaks ka siin üleval osas 6. ja 4.5 telje vahel näen eelvaadet, teen kliki ning 4.5 ja 4 vahel teen samuti kliki ja lisan ka 4. ja 3. vahele teen kliki. Katkestan töövahendi Escape klappiga ning aktiveerin vaate Structural, Structural Plans ning TÜH-OS Level 3 Topper Clips. Valin uuesti Structure ribapaanilt Beam System ning toetuspunkti määramiseks valin nüüd 4. telje juures oleva tala elementi teen kliki ja vajutan Escape klappi, et käsust väljuda. Avan nüüd vaate Structural 3D Fuse ning Sloped Roof Beams. Vaate alas valin ühe taladest, näiteks selle, redigeerin selle paiknemist vertikaali suhtes, klikkides parempoolsel objekti punktil ning siestades siia väärtuse, näiteks -100 Enter. Kui kuvatakse veateade, siis sulgen selle. Valin nüüd parempoolse tala ja teen siin analoogse liigutuse. Klikin vastaval väärtusel, panen -100 Enter. Sulgen taas veateate. Valin nüüd ühe sõrestiku elementi ning panen tähele, et propertise palett kuvab End Level Offset väärtust kui -95.5. See on kasutusel selleks, et järgida nende taladega tehtud muudatust, teisisõnu võimaldamaks katusele anda kallet. Sulgen selle 3D vaate. Järgnevalt tegeleme sõrestike süsteemi loomisega. Aktiveerin vaate TÜH-OS Level 2 Topper Clips. Suurendan vaadet selliselt, et näeksin just seda ala lähemalt. Structure ribapaanilt valin töövahendi Beam. Paletil Properties veendun, et tüübina oleks seekord valitud MK Series ning mõõtudega 14K4. Algpunkti määramiseks osutan esmalt eelmise sõrestiku elemendile ning liigun hiirega vasakule poole ning siestan väärtuse 400 ning Enter. Sellega ütlen, et soovin tala lisada 400 mm võrra vasakult poolt valitud talast. Liigun nüüd uue tala elemendiga ülesse
ning valin järgmise lõikepunkti. Klik. Vajutan Escape klahvi, et valikust väljuda ning ka töövahendist väljuda. Valin viimati lisatud elementi ning ribabaanil Modify Structure Framing sektsioonis Modify valin töövahendi Array. Klik. Options bar ribal veendun, et oleks valitud Move to Second ning määramaks algpunkti valipunkt pikitala 305-165-40UB. Teen kliki lõpppunkti määramiseks. Teen kliki viimati lisatud tala joonel. Seejärel sisestan koopiate arvuks 14 ning vajutan Enter. Panen tähele, et olen lisanud vastava arvu tala elemente koopiana. Vajutan Escape klahvi, et töövahendist taas väljuda. Liigun ribabaanile Modify, valin selle tala, mis moodustab gruppi ja ribabaanil Modify Model Groups saan klikkida nupul Edit Group. Valin seejärel elementi, mille baasil koopiaid teostati ning tirin selle järgmisse lõikepunkti vastavast objektipunktist. Edit Group nupupaanil klikin Finish ning panen tähele, et kogu gruppi pikendati. Keskendun siin nüüd ühele lõikevaatele. Tähis on olemas, kui soovin seda lõikevaadet kuvada, teen topeltklõpsu. Kui minu viimati redigeeritud sõrestik ei ole valitud, siis võin teha selle vaate väiksemaks. Naasen uuesti eelmisele vaatele, valin vastava sõrestiku, liigun uuesti lõikevaatele ning panen tähele, et see sõrestik on mul ka siin vaates endiselt valitud. Status bar ribal valin title level ning fine. Minu sõrestik kuvatakse nüüd täpsemas esituses. Võin muuta lõikevaate ulatust. Valides perimeetri ning tirides vastavast objektipunktist lihtsalt laiemaks, nii et näeksin kogu sõrestiku. Nüüd vaatame tugi sõrestiku redigeerimist. Aktiveerin uuesti vaate THS level 2 ning liigun vaate ülemisse vasakusse nurka. Ribabaanilt Structure valin Truss töövahendi. Propertise paletilt valin tüübina Truss CS1. Lisan tugisõrestiku järgmiste punktide vahendusel. Kõigepealt 6. teljajoonel posti keskpunkt ja seejärel 4.1 teljajoonel asuva posti keskpunkt. Valin töövahendist Escape klahviga. Valin nüüd vaate Coordination, Elevations ning teen topeltklõpsu West peal. Suurendan vaadet nii, et näeksin lähemalt 4.1 ning 4.6 vahelist osa. See on minu viimati lisatud tugisõrestiku element. Klikin sellel ning ribabaanilt Modify Structural Trusses klikin Edit Profile. Valin esmalt tugisõrestiku ülemise joone ning kustutan Delete klahviga. Seejärel ribabaanil Modify Structural Trusses Edit Profile Draw tahvlilt klikin Pick Lines. Nüüd valin esmalt järgmised kaarjooned, tehes vasaku kliki ning ka vasakult poolt. Järgnevalt korrigeerin kaarjoonte ulatust. Nimelt tahan ma need otsad siit ära lõigata. Selleks klikin Modify, võtan Trim Extend Single Element, valin Tab klahviga Reference Planes ja seejärel klikin sellel osal, mida tahan Model Lines osast alles jätta. Näen, et jupp võetakse ära. Teen seda sama ka vasakul pool. Valin Tab klahviga Reference Planes ning seejärel Model Lines sellel osal, mida tahan alles jätta. Mõlemad otsad on nüüd kärbitud. Paanil Modify, Edit Profile, Mode sektsioonist klikin Finish Edit Mode. Joonis alas liigun parempoolsele tugitalale ning vajutan Tab klahvi, kuniks ainult üks komponent on valitud. Teen kliki, klikin Unpin nupul, selleks, et saaksin ligipääsu tala otspunktile ning vastavatele redigeerimise nupukestele, et näiteks seda tala otsa veidi nihutada ülesse poole. Keskendun nüüd vasakpoolsele vastavale elemendile, teen kliki Unpin ning korrigeerin ka siin veidi selle paigutust. Valin uuesti parempoolse elemendi, propertise paleti Type nimekirjast. Valin tüübina HSS 57.2, 57.2 korda 3.2. Valin nüüd selle sõrestiku keskmise elemendi. Teen kliki ning propertise paletil valin selle tüübiks HSS 31.8. Selliselt on võimalik osasid komponente sõrestiku sees välja vahetada. Vajutan Escape klahvi, et valikut tühistada. Vaatame nüüd projektipõhise perekonna loomist. Veendun, et aktiveeritud oleks vaade TOS level 2. Teen topeltklõpsu ja seejärel avan järgmise vertikaaltähise kaudu vastava vaate. Suurendan vaadet selliselt, et level 2 oleks esiplaanis, nüüd ribabaanil Structure, Model, Component ning valin Model in Place. Dialogis Family Category and Parameters, Family Category, leian sektsiooni Structural Stiffness. Seere klikin OK. Dialogis Name annab nimetuse kui Custard Ground. Klikin OK. View Control Bar riba pealt valin Detail Level Fine. Ribabaanil Create ning Forms
Valin töövahendi Extrusion. Suurendan veidi vaadet, kuna mul on valitud joone lisamise töövahend, siis esimese punktina valin järgmise punkti. Liigun sellest punktist nüüd paremale 500 mm võrra, 500 Enter ning Modify Create Extrusion pealt valin töövahendi Center Ends Arc. Kõigepealt määran kaarjoone keskpunkti, milleks on eelmise joone alguspunkt. Kaare raadiuse määramiseks määran eelnevalt tehtud joone lõpppunkti. Kaare ulatuse määran pool kaarena, teen järgmise kliki, vajutan Escape klahvi, et antud töövahendist väljuda. Valin vastava jooneelementi ning pikendan seda kaare teise otspunktini. Korrigeerin nende kaarejoonte asukohta nii, et need toetuksid järgmisele objektile. Paletil Properties veendun, et Extrusion End oleks 10 ja Extrusion Start -10. Nüüd ribapaanil Modify Create Extrusion klikin Finish Edit Mode. Seejärel nihutan seda kaart veidi alla poole. Nüüd ribapaanil klikin Edit Extrusion ja teen analoogselt ühe objektiga paremasse nurka ning seejärel peegeldan seda vasakusse nurka. Kasutan esmalt Line töövahendit ja tõmban joone pikkusega 405 mm. Seejärel ka allapoole samamoodi 405 ning lisaks valin Start End Radius Arc, näitan ühe otspunkti, näitan teise otspunkti ja seejärel kaarjoone raadiuse, mis on samuti 405, teen kliki. Vajutan Escape klahvi, et töövahendist väljuda. Valin viimati lisatud objekti ning kasutan Mirror Draw Axis töövahendit, et näidata peegeldustelg ja see läbi saada see skitseering ka vasakusse nurka. Escape, et töövahendist jälle väljuda. Klikin nüüd Finish Edit Mode ja lisaks Modify Extrusion Finish Model. Seejärel sulgen ka antud vaate. Vaatame nüüd veel disaini alternatiivide haldust. Olen vaates TOS Level 2 ning seejärel keskendun mudeli ülemisse vasakusse nurka. Liigun paanile Manage Design Options ning klikin Design Options peal. Option Set sektsioonis klikin New nupul, seejärel Option klikin samuti New nupul. Valin nüüd Option 1 Primary ning klikin Rename nupul. Nimetan selle kui Diagonal, okei. Okay. Ning teise valiku Option 2 Rename kui Transverse, okei. Okay. Design Options dialoogis valin Diagonal Primary ning seejärel Edit sektsioonis Edit Selected. Vastavas dialoogis klikin Close. Paanil Structure sektsioonist valin Beam töövahendi ning Propertise paletil veendun, et oleks valitud tüübina UB Universal Beam ning mõõtudega 305. Paigutan vastava tala näiteks järgmiste punktide vahele. Seejärel Escape klahvi, et töövahendist väljuda. Valin nüüd Structure ja Beam System. Ribapaanil Modify Place Structure Beam System klikin Sketch Beam System. Nüüd Draw sektsioonist valin Rectangle. Joonistan ristküliku järgmiste punktide vahele. Teine klik. Seejärel valin ribapaanilt Beam Direction ning valin ristküliku parema serva ja seejärel Finish Edit Mode. Uus talasüsteem on sellega lisatud. Design Options dialoogi saan avada ka Alt Status baari pealt. Teen kliki. Klikin nupul Finish Editing. Valin nüüd valiku Transverse ning seejärel Edit Selected. Klikin Design Options dialoogis Close. Valin taas Structure paanilt Beam töövahendi. Propertise paletil veendun, et oleks valitud tüübina MK Series Bar Joist 14K4 ning lisan talad diagonaalselt samale alale, kuhu ka eelnevalt talasid lisasin, kuid teise disaini alternatiivi juures. Demonstreerimaks lihtsalt erinevaid disaini alternatiive. Näiteks nii, väljun töövahendist Escape käsuga, uuesti Design Options ning klikin Finish Editing. Sulgen Design Options dialoogi. Mul on nüüd kaks võimalikku varianti, mida saan kiirelt kuvada, kui lähen paanile Manage, Main Model ning näiteks võtan siit Transverse või naasen tagasi Diagonal. Kui võtan Main Model, näen ka ülejäänud elemente koos vaikimisi ehk Primary valikuga. Selles näites teeme ka veel ühe lihtsa vastuolude kontrolli. Project Browser paletil Coordination sektsiooni alt valin vaate TOS Level 2 sulgudes 1, doppeltklõps. Seejärel ribapaanilt Collaborate ning Coordinate klikin nupul Interference Check ja seejärel Run Interference Check. Avanevas dialoogis ning vasakust sektsioonist valin linnukesega Structure Framing. Paremalt poolt valin esmalt alammudeli Current Project asemel Map Sample ning seejärel Tacts valiku. Klikin OK. Kuvatakse raport elementide osas
mis siis omavahel lõikuvad. Dialoogis Interference Report Group By valin kategori 2 ja seejärel kategori 1. Laiendan mõnda sektsiooni Structural Framing, seejärel omakorda Structural Framing ja nüüd klikin nupul Show. See tõstab esile asukoha, kus kaks elementi antud juhul siis konstruktsiooni element ning ventilatsioonisüsteemi element omavahel lõikuvad. Võin seda sama lasta kuvada ka teiste lõikumiste juures ikka klikkides nupul Show. Võin klikkida korduval Show nupul, et näha kattuvust erinevatest vaadetest. Ja seejärel kuvatakse ka teavitused, kas ma soovin kontrollida seda kattuvust ka nendest vaadetest, mis hetkel ei ole avatud. Hetkel seda ei soovi, klikin Cancel nupul ning Close ka siin dialoogis. Seejärel sulgen ka Interference Report dialoogi. Kui ma peaks soovima tagasi naasta selle raporti juurde, siis on uuesti klikida Interference Check ja Show Last Report. Ehk siis viimati tehtud vastuolude kontroll. Klikin uuesti Close. Sellega oleme põgusalt tutvunud konstruktsioonimudeli loomise erinevate võtetega, enne kõike siis elementide lisamise redigeerimise tähenduses.